and right biriti yɛra what is going on ka kpuɣiri paɣa. Di tu ni a mi a left and right ka naan kpuɣi paɣa. A ku a ban zaŋ paɣa kana ka ya ni a na laɣim a yiŋa. Kula mahi mali yɔŋ ŋɔ daa ti daa nyɛ bihi laa ka ti daa booni o paɣa ka o zabiri. A yɛn a suhuri a bi gbaag o, to Naawuni zuɣu bɛ ni daa gbaai ma ti Daddy Muhammad n daa kuhirimi. M po man yi ni tooi deei ŋ-ŋɔ sheege, dama hal paɣa m-paɣi ku tooi tiri ma nini yili ŋɔ ka n shini o. M mi na ku, m mi ku tooi zaŋ paɣisaribila na ni n ti karim paɣa. A ni daŋ yɛri maa gala a la ka a chim niŋ din ni. Dibata kaman ku kum maŋ niŋ niŋ din ni. See o. Three peoples. Gala ata konko ka a zaŋ mi ni a ti yaabi ma. Saŋ tam ka chaŋ. Ka bɔ ʒiri ka a ʒiya ŋmana? Chama, chama ka n zaŋ a kuli. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa di paya di shɛli bi nyahigi n-tibili ŋɔ ni. Yi kpɛriba maa bi mi o. O zɔmi, o zɔmi ka o zɔrimi kuli o yiŋ kana doli ma na, n doli la ni o ti mali ma shaawara. Ma daa ku bela doo yili, Naawuni zuɣu n-yi mi. Naawuni zuɣu ma daa ku bela doo yili. Kɔribili ya, kɔribili ta ka a kam ya. Man ku kula nyini. O ta ka Kamani sire, a ku o tooi ta sɔŋ o daa ka sire. paɣa man yi mi, man ku kula mi. Da nachimba ayi da. A shini o mi, a di gbaara bin pɔŋ ka vo sɔhi bɛ niriba ayi maa zaa. A shini o mi. Class ala ka a break ma virgin. Naawuni zuɣu KG1 ka a break ma virgin. Ŋun ka yɛra. Ŋun ka yɛ ka yɛra. Ŋun ka yɛ ka yɛra. Yɛltɔɣa shɛli maa di kom kpaa chɛ Di kpaa chɛ kɔ kama ŋun zaya ka yɛra ma di yɛn ŋmanila a yɛra. Gaa maa di nam saɣi ni a kpaa kom. Ti saɣiya. Kunta kunta ka niŋ o kpɛ ŋɔ ka yaa ku chɛli ka ka niŋ yi pahi ka a ŋma shiri pam niŋ bili dibayi kunta ka niŋ Naawuni zuɣu a bi niŋ ni dibayi ko ni taata. A ni ŋuna mali yaa yi mali. Kamna. Mamiya. Ka kuli.